Maranatha Masala. Morena Jesu wa tla. Ka nnete re leboha haholo ka pale eo re seng re etseditswe ya bana le pina e monate eo re binetsweng ka ntle le tshenyo ya nako re tlo wela ditabeng tsa rona. Sehlooho sa letsatsi la rona ka jeno se rena hobaneng batho ba siya kereke. Ke potso, hobaneng batho ba siya kereke. Jwale ho thwe ka selemo sa 2023 kakaretso ya batho ba tswileng ka hara kereke ya Masala e bile na 836,905. Athe ka 2019 teng e bile tahlelo e kgolo ka ho fetisisa ya batho ba 1,100,540. Ke palo e ngata haholo eno kereke ya Morena. Ra hopola hore moya o le mong le hodimong ke thabo e kgolo ka ho fetisisa ha o sokoloha. Jwale ka selemo sa 2019 fela ke batho ba fetang 1.1 million ba nyahladitseng kereke. Diphuputso di tswela pele ho bontsha hore ho tloha ka selemo sa 1965 kereke ya Masala e bile di ditho tse 43,652,857. Ho ditho tseo tse boletsweng ho thwe palo ya batho ba kgethileng ho siya kereke ke 18,555,581 e lekanang le 42.5% ya sekgahla sa tahlehelo. Dipalopalo tsena di bokeletswe ke Office of Archives, Statistics and Research e tlwaelehileng ka hore ke ASTR. Ke ka kgolo e kgolo ka ho fetisisa yo ho bonahalang e tswa kereke. Mme ke qholotso taba ena kereke ya Morena. Ke hore ho bonahala le madi la batho ba kenang le buleile, empa ka bomadimabe le kankane ho bonahala le buleile la ba tswa. Jwale ha ke tlo kena haholo dipalopalong tsa batho ba ntseng ba kena ba batjha. Ehlile re tlo tsepamisa maikutlo a rona tabeng ena ya batho ba bonahalang ba siya kereke. Mme diphuputso tsena di bontsha hore ha re se re nka dipalopalo tsa masala a leng teng lefatsheng, ha o fihla ho beha masala a 10 mona, ho thwe ba fetang bone ba monyetleng wa ho siya kereke. Ho batho ba 10 bao e leng masala, ho thwe ba fetang bone menyetla e phahame ya hore ba siya kereke. Jwale itse ha ntse ke leka ho shebisa taba ena, ha be ke ya reportong e hatisitswe mona ke General Conference ya diphuputso tse entsweng kapa dipalopalo tse bokeletsweng tsa dilemo tsa 2019 ho isa ho 2023. Jwale ka ya ka o otloloha divisioneng ena eo re leng tlasa yona e leng SID. Ba tswileng ke palo ena e boletsweng mona ka dilemo tse fapana ha se re ka otlolwa ho 2023 ke batho ba 105,575. Palopalo tsena ha o tla tlasana jwale re tla hae ka hara naha ya rona ya Lesotho. Ke ile ka phenyokolla tlaleho ena ya seboka se seholo seo re hlahang ho sona weekending ena e re tswang ho yona. Jwale ha o sheba ka hara report eno leqepheng la 36 ho fanwe ka setshwantsho sa dipalopalo tsa ditho tsa kereke ya Masala le Lesotho. Jwale re tla hlokomela hore ka 2020 ho bontshwa batho ba Masala ba phelang Lesotho e ne le 10,691.
ha o ya selemo sa 2021 ya ba 10,704 ilo hona le keketseho e bileng teng. Ha o ya ka selemo sa 2022 re bona hape keketseho e nyane mo e re behang dipalong tsa 10,884. Ha o ya 2023 ho so bonahala dipalopalo di etsa jwang, di theoha mme di se di re beha ho 6,638. Athe 2024 e leng lemo seo re hlahang ho sona, dipalo ho bonahala di eme ho kae, ho 6,725. Ke dipalo tse nyarosang tsena. Ke nnete moruti wa ka ntate Moruti Phike e leng yena a neng a hlophisa report ena o bontshitse hore ho nyahla hona ho teng kapa palo ena e batlang e fokotsehile ya ditho e bakilwe ke system ena e ntjha e sebediswang bakeng sa ditlaleho e leng ACMS. Le ha o le jwalo, ha se lona fela lebaka leo re ka itshwareletsang ka lona, hobane re qadile pele ra bona setshwantsho sa dipalopalo tsa masala a siyang kereke ka lefatshe lohle, mme ha re mokgelo tabeng eno jwalo ka re bontshitse hore le tlasa SID mane ho bonahala batho ba bangata ba tswa kereke. Jwale hona ho bolela hore karolelano ya dipalopalo tsa masala Lesotho mona ke 1:296, mme ho thwe taba ena e bolela hore ke hore setho se seng fela sa motho e leng mosala ha re beha Basotho ba 296. Ka mona re sentse ka sa fihlile makgolong a mabedi. Naha ya rona e na le batho ba fetang 2.3 million. Re setjhaba se senyane haholo. Empa jwale le rona re le masala ho bonahala re fokola ka tsela e kgethang. Hodimo ho le jwalo, batho ba ntse ba tswa kereke. Ke kopa ho etsa ka karetso fela. Hona dintlha tse ngata tseo ke lakatsang hore re tlo tla re di shebisisa ka botebo kereke ya Morena, hobane taba ena ke koduwa, ke tlokotsi e tobileng kereke ya borona. Ha o sheba Luka chapter 15 ya teng, kgaolo eno ya Luka e akaretswa ka dikarolo tse tharo ke tsena. Karolo ya pele, re fumana sehlopha seo re ka reng ke sa pele sa nku e lahlehileng. Jwale ho thwe nku e lahlehileng e tshwantsha ba tsebang hore ba lahlehile empa ba sa tsebe tsela e ka ba kgutlisetsang hae. Ke kopa re mamele mantswe ana ka hloko. Sehlopha sa pele se tshwantshwang le nku e lahlehileng, ho thwe ke batho ba tsebang hore ba entse jwang, ba lahlehile empa bothata ke hore ha ba tsebe tsela e ka ba kgutlisetsang hae. Ho thwe motho e mong o lokela ho ya a ilo ba tsoma mme a tle le bona. Ke ntlha bohlokwa e. Hlopha sa bobedi ho thwe ke tragema. Tragema e lahlehileng e tshwantsha ba sa hlokomeleng hore ba lahlehile ebile ba sa nke kgato ya letho ka ha ba bone boemo bo ba leng ka hare ho bona. A ke ra utlwisisa hore khwaene ha e lahlehile ho thwe mosadi o ile a lokela ho etsa jwang, ho nka lefiela a fiele, a kgwasolle, a phopholetse, a shebe mo e leng teng. Khwaene ke hore e tshwantsha ba senang kutlo ya maemo ao ba leng ka hare ho ona. Ene ka nako nngwe ke sehlopha se tlokotsing ka ho fetisisa, hobane ha thero e feta ka sabata, molaetsa o lokelang ho sisinya ya robetseng kelellong ya hae o re e ka re thinyana ka ba le teng a tlo mamela, hobane ha utlwi ka molaetsa ono o bua le ena. Ke ba shwelletseng ka hare ho kereke, ke khwaene. Jwale ho hlokwa hore ho etswe jwang, ho fielwe hore khwaene ena e tle e fumanwe, hobane yona ha ipone hore e entse jwang, e lahlehile.
Sehlopha sa boraro ke ngwana ya lehlaswa. Ngwana ya lehlaswa o tshwantsha, yo batla ka imamela ka hloko taba e, o tshwantsha ba tsebang 1 hore ba lahlehile, 2 ba tsebang le tsela e kgutlelang hae, empa ba tshaba hore ba keke ba tshwarelwa le ho amohelwa hape. Jwale ho thwe ditho tse ngata tse tswileng kereke di wela hona sehlopheng sena. Ba lahlehile, ba tseba ba lahlehile, ebile ba tseba tsela e ka ba kgutlisetsang hae, empa letswalo le ba otlang ke hore ha nka kgutlela hae nkeke ka tshwarelwa ebile nkeke ka amohelwa. Nkeke ka tshwarelwa ebile nkeke ka etsa jwang, ka amohelwa. Ke sehlopha sa boraro, mme ho thwe karolo e kgolo ka ho fetisisa ya batho ba sileng kereke ya masala ba boela sehlopheng sena. Re lokela ho ba tiisetsa batho bana hore ntata rona ya mahodimong o ba rata ile ka nnete, mme ebile o labalabela ho ba tshwarela le hore ba kgutlele ho yena. Hlopha sena sa boraro ho na le ntlha engwe hape e thaselisang eo ke ileng ka e fumana bukeng e bitswang Quick Start for Personal Ministries, ke page 4 ya teng. Ke kopa ke tla ka mamele qotsulo ena, ke google e thaselisa ka ho fetisisa. Ke a qotse e re ka bomadimabe ho bonahetse hore boholo ba batho ba kolobeditsweng malekeng a ditente ha se hangata ba dulang ka kerekeng. Ha se mantswe a kana bomele botala. Na ke hobane ba se ba fetotse maikutlo a bona hodima dithuto tsa Bebele? Karabo ke tjhe. Ba kgahotsa ho tla hobane ha bana setswalle se hokahaneng le kereke. Diphuputso di supa hore ka ntle le hore setho se setjha se sokolohileng se etse metswalle e tsheletseng ka hara kereke, menyetla e phame ya hore setho seo se tla siya kereke. Ke a qotsolla. Ho thwe ditente re ka di hloma bommele bontate. Batho ba kena ka bongata metsing, ba kena ka bongata ka hare ho kereke, empa ka bomadimabe batho ba mofuta ono ha ba dule ka hara kereke. Jwale sengodi mona se fana ka lebaka, se re batho bana bothata ke hore ha ba hokahana ka setswalle se tiileng le kereke. Ha ona ntho bohloko jwale ka ho iphumana o kene ka hara batho bao o sa ba tlwaelang, jwale ebile ba sena mofuthu, ba sa o tsotelle. Ke hore o tlo bona e etsahala la sentse re le masala tjena dikerekeng tse ding, o utlwa hore ke mosesane, batho ba kereke ena ke bane, nna e kara ke mokgelo. Jwale nahana motho ya motjha ya fihlang ka hara kereke, ho thwe bonyane a be le metswalle e mekae e tsheletseng. Bomme le bontate, ne ke bua ka nako nngwe ke bua le kgaitsedi engwe ya ka ha ntse ke hele skamane, jwale a re bothata bo teng ke ba hore lefatshe mane makunutu re a ntshetsa matlong a thitelo, le haeba boeletsi e ka ba bo fosahetseng, empa ke kgonne ho etsa jwang, ho bula pelo ya ka ho tsholla makukuno a leng teng ho nna, ebe metswalle ya ka haufi le nna mona e a mmamela, ha e mmamele fela ebile mphang ditharollo. Empa jwale ha ke nyahlatsa lefatshe, ke utlwa efankgedi e pholosang ya Jesu Kriste, ke kena ka hara kereke,
ha hona moo ke ntshetsang makukuno a ka teng. Ke tlo kena tabeng ya ditshebo hanyane ha ntse re tswela pele ka taba ena. Ke afe mabaka a etsang hore batho ba siye kereke? Ke afe mabaka a etsang batho hore ba siye kereke? Ho keletswe dintlha tse itseng. Ya pele, ho thwe kgohlano e ka bang teng pakeng tsa setho sa kereke le setho se seng, kapa ebe ho ba le kgohlano pakeng tsa setho se itseng le moruti. Ke ntlha e nngwe. Ya bobedi, ho thwe ho nyahama ho ka tliswang ke maemo a bophelo le letswalo le ka bakwang ke ho sitwa ho phela ho latela dithuto tsa Baebele. Bophelo bona bo boima bo mele bo ntate. Ka ntle ka mo bophelo bona bo entse ba bo boima. Ne ke bua le motswalle mong wa ka ke re, wa bona taba ena ya bosala, ho na le mo e qholosang ka hore ka Sabata re apere hantle, re di baki, re tlamme dithai, happy Sabbath moena. Empa matsatsi a tsheletseng ha o mang ya tsebang hore na ke jang ke apara. Re ba ena neng ka Sabata le teng ke dihoranyana fela tse fokolang hobane ha re bui ka 24 hours letsatsi le felletseng, ke metsotswana fela e re kopanang ka yona mono. Empa ha re na setswalle se tiileng e mong ho e mong. Mme Satane ho ka etsahala mohlomong ebe ha yo ka ga ntlo ena e re phuthetseng ka ho yona, empa ha ke tswa monyako mane o ho nna. Jwale ho thwe batho ba bang ba nyahama ha ba ingwetswe ke maemo a bophelo. Jwale ka hodimo tsohle ha ba elellwa hore re sitwa ho phela ho latela dipehelo tsa Baebele, ebe ba kgetha ho etsa jwang? Ho siya kereke. Ho lahlehelwa ke thahasello ya ditaba tsa semoya ka lebaka la ho nena dinako tsa boithuto ba Baebele le bophelo ba thapelo ke ntlha e nngwe e hlokolosi haholo ena. Ho thwe e nngwe e etsang hore qetellong re siye kereke ke yona ya hore malapeng a rona, bomong ba rona, re bonahala re se re sena nako eo etsa jwang ya ho ithuta Baebele le ho rapela. Semoya se ntse se shwa hanyane ka hanyane, mme taba eno ho thwe e betla motjha wa hore qetellong re ka siya kereke. Bakgalata chapter 5 e bua mantswe a matle. Re bala temana ya 14 le 15. Bakgalata kgaolo ke ya 5. Re ke re shebe temana tse pedi ke 14 le 15. Paulos o re hobane molao ohle o phethahetse tabeng e le nngwe e reng rata wa heno jwalo ka ha o ithata. Ke kopa ka mamele taba ena eo a qetellang ka yona. O re empa e kare ha le lomana mme le jana iponeleng e se be la fedisana. Ke Paulos o bua ka ditshebo. Ha re lomana re jana hore ha re itlhokomeleng hore re tle re ske ra fedisana. Bomadimabe bo teng ke ba hore le bontate ho bonahala ba se ba le teng ka ga ditshebo.
e ne le taba e tlwaelileng ya go mohlomong batho ba bomme ke bona batho ba ditshebo empa le matsatsi ana go bonagala bontate ba keneletse. Ke bua mathata a ka ho ntate ke mo tshepa, ke llela ho yena, ke mo tshepa hore taba tsa ka ha ke qeta ho mo fa tsona o tla ka mangwele o di isa droneng high le hodimo, ha le nna ke mo foralla ke tetema ke ilo tla fatshe ka mangwele ke di reporta ho ntate le hodimo, empa ebe ka bo madimabe yo ke neng ke tshepa hore re ka jarisana joko ena le ena o phunya taba tsaka, ha di phunya o di phunyetsa bathong ba sele. Boholo ba rona re ratane bo mme le bontate, boholo ba rona ha re ratane. Ke ka ho le metseng ya rona o tla makala o fumana hore ha re phisane hantle le baahisane le rona ho feta mono mo e leng masala motse o hleng le masala a mangata o fumana hore ke hona jwale moo sa dumediswaneng le ho feta. Ho la fihla ho etswa diphuputso tse bokeletseng matshwao ao hangata e leng a batho ba mothating wa ho siya kereke. Hore hangata ha o ka sheba batho ba seng ba shile kereke, boholo ba bona ba ile ba qala ka ho ba le a mang a matshwao ana ao re tlo tla re bua ka ona. Tshwao la pele, tsela e sa tsitsang ya ho tla ditshebeletsong tsa kereke. Ho thwe ha setho sa kereke se fetola tsela eo se neng se tla ka yona pele kerekeng ka ntle ho mabaka a tshwarehang, tseba hore ho na le taba e kgolo e etsahalang bophelong ba sona. Tlhaeno ke kopa re ele hloko kereke ya Morena. Batho ha ba se kereke fela ho sena mabaka. Motho yo o nong o tseba a tshepahalla ditshebeletso tsa kereke ha sa tle kerekeng kapa a ntse a tla empa a sa tla ka monyebe, ha se taba e re lokelang ho e nka tshetsana. Lebaka le teng. Ke hopola ka nako e nngwe jwale moena enwa e mong o tjhaona sa tsebe hore ke se ke sa phele sebakeng seno seo ke neng ke phela ho sona. Fela ka mora nako ha mpona o re he ntate hae ho qetetse kgale ka nnete empa he ra tseba diabolo se wa lwana tate e ka nna ba ihle le wena o no so nkuwe ke lefatshe. So ntho ena ile ya nahanisa ka botebo ka re ha ikgathatsa hore a nke fono ya hae ha se a sa mpone, ha re moina ha ke sa o bona ho etsahala jwang. Mohlangwane ka mora dikgwedi ha mpona
mantswe a hae ke a bona motho a entseng jwang a pudukantsweng ke lefatshe le mo shapile jwale a kgutletse kerekeng. Ke hopola ho bua ka moena e mong jwale ke tsa hantle go moena enwa wa bona bana o sa bia itlhokaelletse ona sokola haholo ha o tloa tabeng ena ya dithethefatsi. Empa le motho a ratang Modimo ba ga tseba hore re lwana dintwa tse boima bomme le bontate. Lefatshe le tla motsukutla a nyamelle dithethefatsi, moya Modimo mo sisinye ya ka le leng ha sa nkile nako ke a utlwa a tlile kerekeng ha ba sa apara ka tsela eo mohlomong re ka reng e formal kapa e hlophisehile. Ha ya tsaya bobe le bontate ka nako nngwe ge sheba motho maoto jwale ha o bona ngwaneno a hwetse All Star ka hempenyana e kokobaneng o tla le tje ka pela kereke ya Modimo a the a re lello hore e ka nna ba motho yane ya ingwetsweng ke boima ba bophelo ba lefatshe lena e itse hoseng ha hopola hore hona le Modimo ya phelang yao ke hlokang ho kopana le yena a re ho keng ka hwa o dropo ya ka ke a honka ke o mamela Modimo. So nna ya hlophisehileng ya nang le taya ya kgammeng taya ya nang le baki ya enneng a hantle ho tlampele ke hore na Modimo o ka mo aparela tje. Ke re ke tla ngutlo bo mmele bontate ha ke re re ikaparela ka bohlaswa no ha se ntlha ke re ha re hlokomeleng pele re ka ahlola ha ke re batlisiseng hore na motho yeno yo re mo sheba mohlomong a sa tsamaellane le seo re utlwisisang le thato ya Morena Modimo pele re ka mo ahlola a ke re batlisiseng pele hobane lefatshe le boima ka ntle ka mona. Tshwao le bonahetseng ho thwe ke sebopeo se tletseng ka ho sola kereke le boetapele ba ona. Ho thwe mantswe a kang ana hangata ke letshwao la motho ya seng a batla ho ipehella ho jana le kereke. Kereke ena ha ena setswalle kapa batho ba mona ha bana tsotello kapa baetapele bana ke ba ikaketse. Ho thwe o tlo hlahlobisise mantswe ano hangata batho ba dulang ba sola kereke hangata batho ba dulang ba lla ka boetapele ba kereke ho thwe ba motjheng wa ho sia kereke ao ke ba ikgantsi hampe ao masala ke ba ikaketse kana go eno wa utlwa ke mosala empa ha ikenye ka ga sehlopha sena yena o hlwekile o mane jwale o ba bonela pele mane ba ruti bana ba wele ho thwe hangata dipolelo tseno ke tsa batho bao o ke ngwa makala ka mora nako ha o so thwe ba nyahladitse kereke. Tshwao le phetoho e seng e ba teng ya boitshwaro le ho kgutlela morao nthong tsa kgale. Jwale sengodi mona se nka mohlala se re ha o so fumana hore motho o sa shebella seyalemoya pono television ka Labohlano bosiu ha e ratsa Sabata se qala Labohlano mantsibuya
ha o so sheba malapeng a gona mane jwale TV se butswe ka Sabata jwale re shebelletse dintho tsa lefatshe jwale e nngwe ho thwe ho se kgutlise boshong ho qalella tshebediso ya dithethefatsi ho thwe kaofela matshwao ao ke a bontshang hore ditaba di mosenekeng ho ritsa hanyane ho thwe ho bula lemati le leng la ho ritsa ho fihlela qetellong tumelo e ba entse jwang e nyahladitswe ho thwe nthwena o e etsa hanyane hona ho bula le sobanyana la hore nthwena e ka etsahala ha o so bona hore ya etsahala o ntso hlwa mekwalaba ho fihlela ebile ntho e nngwe le nngwe e iketsahalla ha bobebe fela ga itseba bomelo bontate malapeng a rona maemo a renang ke a mofuta ofeng mme ha ntse re bala taba tsena modimo o tlo re thuse re itlhatlhobe re itlhatlhobe mme hape re kgopolele bana ba ho rona bao re seng re sa ba bone ka mona ye nngwe hape ho thwe ho ihula bosebeletsing ba kereke ho thwe ho kgaotsa ho kopana le baena kapa ditho tsa kereke e ka ba letshwao la ho lahlehelwa ke thahasello tabeng tsa borapedi setho se seng se tlola nako ya Sabata sekolo se fihla kereke motshehare se tsamaya hang ka mora thero kapa ha thero e qeta ho fela se tlokotsing ya ho nyahlatsa kereke ha ke ra bona di tsamaya ka mekgahlelo ke hore tshebeletso ya hoseng se ke sa iponahatse ho yona hanyane ha di ya Sabata sekolong le teng ha ke sa se ke tlatla ha ke tseba hore moreri o sa hlwella pulpit mme hang fela ha qeta hore amen ke nka mokotla ka ke etsa jwang ke a tsamaya dintlha tsena di hlokolose haholo kereke ya morena tjhelete ha re hobane maemo a bophelo a fapana bophelo bontate e ska re mohlomong ha tshebeletso ena e qeta ho fela eba mohlomong ho na le mokudi o lokelang ho mo atamela o so tshaba nka mokotla hao o tswa ka monyako ka letswalo la ho tla thwe se ke le motjheng wa ho etsa jwang wa ho shiya kereke empa re ho na le ntho e rang ke pattern ke hore ho na le tsela e bonahalang e hlakile ya batho ba seng ba sile kereke hore ha ba na le matshwao a itseng jwang kapa jwang batho ba ba tlokotsing ya ho siya kereke jwale tharollo ke efe kereke ya morena hobane re ka bua tsheare lena kaofela ntse re bua ka mathata empa qetellong re hloka ho tla ka tharollo ke efe ha maemo a le tjena Bakgalata re bala chapter 6 temana tse pedi ke a pele la bobedi e re bana beso e kare ha motho a wela molatong o mong lona bao e leng le leng ba moya le ke le motsose ka moya wa mosa mme o iponele e se re wa lekwa le wena jarelanang diphahlo mme le phethe jwalo molao wa Kriste ile bomelo bontate ke go ba ga mamela taba ena hantle Paulus o re e ka re motho ha wela molatong o le mo ke ha ke bona ngwane so a kgetsemela mane huthi lona bao le leng ba moya le ke le motsose ka moya o mosa re tlo hlokomelang tsela pele hore batho ba seng ba sena thasello ya kereke ba tshwarwa hantle re ba tshwarwa jwalo ka re tshwere mahe ha re ba kgahlapetse re baela ka moya o mosa mme jwale taba ke ena e nngwe e bohlokwa ho thwe le wena ya etsang jwalo
o tlo iponele e se re le wena wa lekwa. Ke ntlha engwe hape e bohlokwa ena hobane ka nako e nngwe bomme le bontate o ka fumana hore re ntse re sa utlwisise tumelo ena eo re leng ka hare ho yona. Ebe motho e mong o sa entse qeto ya ho etsa jwang, ya ho ikhula kerekeng mona. Nako eo ke yang ke re ke ilo mo qeka ho utlwa hore na ho etsahetse jwang, jwale ke mo qekela hore a kgutlele kerekeng, ke fumana hore motho yana o entse jwang, o hlomelletse. Jwale nna ke ntse ke sa tsitsa thutong ena, ntse ke sa tsitsa, ntse ke sa hlaka hantle ka dithuto tsena tsa kereke. Athe motho yana o entse jwang, o ikatetse ka mane, a ba fihla a re kereke e etsa 1 le 2 le 3 e kae ka hara Bebele, kereke e etsa 1 le 2 le 3 e kae ka hara Bebele. Ebe ke sala ke itshwere hlooho, ke wa le yena. Ke ka ho Paulos a re le tle le iponele le lona le tle le se le etsa jwang, la lekwa. Empa ke rata taba kena, jaralanang diphahlo mme le phethe jwalo molao wa Kreste. Ba Efese re le rekolohelane, le hauhelane, le tshwarelane jwalo ka ha Modimo le ona o le tshwaretse ka Jesu Kreste. Bomme le bontate, ha re hauhelane, ha re tshwarelane, bomme le bontate, ha re tshwarelane, re a tsebana re qabane le bomang, re tseba hantle batho bao e reng ha mabitso a bona a tla ka kelellong tsa rona ha ka mpa boswibe boroko bo a fela, mofufutso wa thunya e bang ditsweke di teng di a shuta di a hodimo. Ga ba tseba mme se buise se re ntho di pedi ho motho ya kwekwetlileng ngwanabo. Ya pele ke hore ho keke wa etsahala hore batho ba babedi bano ebe ba bakeng se le seng le hodimo. E mong wa bona o tla tlameha a etse jwang, a sale. Hobane ke bomme le bontate le hodimo ho so bua ka bophelo bo hlafeleng. Nahana se ke na le sera, mme manepo e le sera saka, jwale re nkelwa le hodimo le yena. Jwale ha ke bona mme manepo ka ho sa feleng, ebe pelo ya ka e ba bohloko. Ya sa tshwareleng o tla tlameha a sale, ya bobedi ke hore ba ka mpa ba sala ba le entse jwang, ba le babedi. Taba ena ya tshwarelo e tibile. Ke ka ho thweng karolo yane e kgolo ya batho ba sileng kereke ya masala ke e wela mane moo ba tsebang hore a tsa re lahlehile. Ena ra tseba hore na re lokela ho nka kgato efe ho kgutlela hae, empa jwale batho ke bane hanqabene mane, batho ke bane ba phuthelang hanqabene mane, ba o ke tsebang hore ha ke kena monyako mono ba keke ba nkamoela, ba keke ba ntshwarela. Ebe ke le thinyana ke kgetha ho itulela haka. Ho na le mantswe a mme White e ke a ratileng haholo, a hlahang ho Counsels for the Church.
leqephe ke la 225 ke a monqotsa o re na pelo ya hao e kile a hlabeha ha o bona ngwaneno a mathela tseleng ya timelo na ka boikokobetso o la ka leka ho mo kgalemela na o kile wa lla wa mo rapella wa ba wa rapela le yena na o kile wa bua mantswe a bonolo le ho etsa diketso tsa mohau tse bontshang hore wa mo rata mme o lakatsa hore a bolokehe ke dipotso ka ba ke bona ngwaneso a sa kgelekgethe ya tseleng ya timelo ke re he la ihle ho thata ihle le la le thata satane ke anong tsa mo pudukanya ma ngwana hlokometse ka nako nngwe bombele bontate re thabela batho ba wele to o utlwe motho ena ha o mo mametse hantle ihle o mo mamedisitse hantle o thabetse hore motho ena o wele ha ina de ntate ihle to lena ha le bobebe batho ba utlwa go hona le khotso tabeng ena ya hore motho e mong ha sa isa jwang ha sa le ho modimo ba bang ka nako engwe o tlo fumana hore pelo tsa rona di bohloko e se hobane re qenehetse ba weleng e le hobane bana ba o rereng ba wele ba entse ntho tseo re di ratang empa ka sa fumane monyetla o di etsa David kana go engwe re tlala bohloko dipelong tsa rona e se hobane re utlwisitswe bohloko ke ketso eno eo re e bonang ho motho empa e le hobane motho eno eo re bonang bobe ho yena a entse bobe bo re ntseng re lakatsa ho boetsa ke tlonga masala fela ha ke jwale kerekeng ya masala gana le thuto tse ngata tse a kgalletsa bophelo bo botle jwale ga fapana ke re le batho le kutwiso tsa rona jwalo ba bang ba ja nama ba bang ha ba je nama ka nako nngwe o tla bona hore ho na le nthonyana e tshosang ka motho e mo fumana hore ha je nama jwale ha a sa je nama tsela eo a buang ka yona ke ya motho ya pelo e bohloko ho bana ba jang nama e se hobane motho ena a labalabela hore mohlomong e ka batho ba ka ba le lesedi le pharaletseng la ditaba tsa bophelo bo bong o fumana hore o ntsa kgalletse ho ja nama jwale ha o twisisi na bana ba bang ba e jellang motho ena o ntsa rata nthwena jwale o a fela o ntsa omella pelo ya hae ntse ba bohloko hobane ba bang ba etsa jwale yena hana monyetla o etsa so kana go mo tlameha go hlokomela hore na ntho tse go butsa mohloko ke tsa mofuta ofeng ge bua ka ditharollo pokello e nngwe e ntsweng ke hore ha se re tseba hore moena ke ane ha e sa le karolo ya rona ge ka ipua ga mo etela ka bobedi ga ya ha hae ga ka ga bea mantswenyana a mabedi a thapelo ga sebedisa melaetsa yohle yo re ifumaneng e amanang le maemo a hae a bophelo ba hae ke gore re ho motho yo hanyane re na le lesedi hore na maemo a bophelo ba hae ke afe mme tlhokomediso ke hore re lokela ho hopola dintho tseo re sa lokeleng ho di bua ha re etetse motho jwalo ka ho hanyetsana le motho yo kapa ebe re sireletsa
ka kereke le rona ebe ra itshireletsa kapa ebe re ruta kgahlano le motho ya jwalo hobane ke motho re o hlabile ke hore ye mong e ka nna ba ihle o tswile kereke hobane ho la ba le ntho bohloko e mo etsahallang mohlo mo ebile e etswa ke ketapele jwale ha re fihla mono ha re go tshireletsa kereke ke hore re ke re thetsebe go utlwe motho ena ke hore a ntshe bohloko bona ba hae re sa mo ahlole ebile re sa leke ho beha kereke hantle e le hore re utlwisise bohloko bona ka ho phethahala ke ntlha e bohlokwa haholo eno ketelo ya pele e lokela ebe e kgutshwanyane haholo re sebedise katamelo e mofuthu e nang le boikokobetso le tsela e bohlale mme e seke kenyetse batho ba hore ba etetseng kgatello ke hore motho ena a lokolohe a utlwe hore ha re mo etetse mono ha re atla ho tla mo qobella hore a etse jwang a kgutlele kerekeng jwale ho ipapisitswe le seo mohlomong ba se buang le tataiso ya moya wa modimo ka nako eno re lokela ho etsa qeto hore na ke nako e nepahetseng ya hore re ka mo memela kerekeng hape na e le hore ketelong eno se re tla kolletsa ho utlwa hore na ha ntse re qoqa le motho enwa na re boemong ba hore re ka boela re mo memela kerekeng hape na haeba ba bontsha thasello ya ho kgutlela kerekeng re etsa sohle se matleng a rona ho bona hore re a mo thusa ke hore ha sa bontshitse kgahleho hore a ka kgutlela kerekeng ha re etseng sohle se matleng a rona ho bona hore re a mo thusa haeba re hlokomela hore ha malalalaotswe ho kgutlela kerekeng re ka boela ra beha nako e nngwe eo re ka mo etelang ka yona hanyane ka hanyane ka moqeka iji wa tea sentse re tlotla re phethela taba tsa rona o boetse o bile mantswe a mang mona ke a mo qotsa ore ba bangata ba imetswe ebile ba nyahamisitswe ke mathata a mangata a bophelo hore mme ba ka tia matla ha ba ka fumana lentswe le ha le leng fela le tletseng mosa le kgothatso hore ho hang ka tsela efe kapa efe se ke wa hloka mohau le ha ile kutlwa le bohloko ya ba o tlalwa ke moya wa ho ikahlolela ho thwe lentswe le leng fela le tletseng mantswe a kgothatso le mosa le ka thoba pelo ya motho ya utlwileng bohloko jwale ke slide sa ho qetela sena bo mme le bontate mme ke re a modimo re thuse hle ho tloha ha jwale re tle re rwale dieta re ilo tsoma bana bao ba bo rona ba seng ba sena le rona ka jeno mme ke qotsitse potso e nngwe e ileng ya botswa Kaini ho Genesis chapter 4 verse 9 e re Jehova a re ho Kaini Abele ngwaneno o kae utlwa karabo ya Kaini a re ha ke tsebe ke modisa wa ngwaneso na ke kopa ho akgela potso ena bo ntate ga ba tseba ka mabitso ga ba tseba ba o re sena le bona ka jeno mme modimo o etsa potso hore na dirontsho o kae na dipalesa o kae na phutheo o kae na thabo o kae na mme ke thapelo ya ka hore re tle re ska ra araba modimo ka hore ha ke tsebe ke modisa wa ngwaneso na re badisa ba meya ya bana ba bo rona bo mme le bontate mme ha o sheba epistole ya pele ya Johane ha re qetella chapter 3 ya teng verse 12 le 15 ya teng re mme re se ke ra ba jwalo ka Kaine e neng e le wa e mobe mme a bolaile ngwanabo e mong le mong ya hloile ngwanabo ke mmolai mme le a tseba hobane ha ho mmolai yeo bophelo bo sa feleng bo dutseng
ho yena. Babolai ha se ba tshellang batho tjhefo fela, babolai ha se ba thunyang batho fela, babolai ha se ba hlabang batho ka dithipa fela, ba teng babolai ba kwekwetlileng bana ba bo bona ka dipelo, ba hanang ho ba tshwarelwa. Mme Modimo kajeno o re re tle re se ke ra ba jwalo ka Kaini. Kereke ya Morena, ha go tsomang malahleha. Amen.